Tus mas los kawg. Neb mus tua qhov twg nkawd? Tua nram kev xwb los? Mab txiv mab maum na. Qhov ntawm koj yog qhov sim neej kev ntxim siab uas yog. Sim neej kev ntxim siab yog qhov koj yom, thiab qhov qab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no no puas yog? Saib na, peb sawv daws los sib cog saib seb ib pliag tom ntej no ho yuav ua lawv qab npaum li cas na. Hais ntag, hnub no na, hnub no npaj siab na, sawv daws tuaj na, tuaj koom peb na. Hnub no peb tso yawg Mws Ej no los ua lawm ces peb tau zoo noj ntag na. Txog hnab, txog hnab peb ua nqaij noj tso. Ua nqaij noj tso mas muaj, hnub no yog xyoob tshiab lawm na. Hnub no tej tseem tseem xyoob tshiab. Yawg Thaub Laus no yuav mus npaj mus dab tsi thiab es lub niag maum hnab loj tsis loj. Xyoo tshiab yog yuav mus khwv nyiaj pob. Tus mab no mas tso yawg tseev mas kuv xav tias yuav tsum ntxim qab xwb xwb li na. Rog tiag tiag yog. Rog tshaj plaws zaum no. Noj txiv toov laj no na, tus mab no. Tau lawm, txhob yog huv huv cov ntshav sab hauv na. Laib ces mus cev rau kuv, kuv yuav nqa mus rau nkawd tseev tod ntag. Kuv xav tias ntshe tus Thoj Xyooj thiab no los, rau qhov nws Thoj Xyooj los nrauj. Cov no ces peb yuav muab suam zoo no ces peb nphoo txuj lom peb mam ci kom daj daj noj xwb. Ces qab tsuav mos mos peb ntim rau cov hnyuv thiab. No na, peb yuav muaj tshais li os yawg, peb yuav pawv tas li kwv cov riam ces ua no ces ua kom qab tshaj plaws hnub no na. Tuaj tes xav koom noj tej pluas qab qab no ces tuaj na. Ua no mas mam ci na. Thaub nrog Choj lawv mus, Choj thiab Lis Fiv thiab Sau Kus thiab lawv pais tas li, thiab Tsab lawv pais tas li, thiab Xwb Txos lawv, khab nab ntawd lawv mus nag hmo. Nag mas kis xib xwb, nyaj thiab nyaj. No ntxhais ntxawm thiab tub ntxawg thiab cov no thiaj khib. Koj muab rau lub thoob ntawd ib pliag mam li. Kuj puj li ntawd yog. Cov siab cov ntsws no seb coj mus. Nws tsis yog Vajtswv txoj lus na yog. Qhov no nws ua nws phij xej lawm. Kuv mloog Vajtswv txoj lus no nws yeej hais ib yam nkaus li peb cov ntseeg niam, kev ntseeg niam ntseeg txiv no thiab. Nws yeej hais qhov zoo ib yam nkaus xwb thiab. Yeej tsis ua ib qho phem li thiab. Tsis tseem hais ib co lus tias kom sawv daws txhob ntseeg ua dog ua dig. Nim no tsis yog tias yus ntseeg tso yus mus ua dog ua dig, ua dog ua dig tsis haum teb haum chaw tsis haum zej haum zos ntawd tsis yog thiab. Txhob ua li ntawd. Kev ntseeg no ces tsis hais luag tsis hais yus, yeej ntseeg kom nyob xwb tiam sis mas tsis txhob mus tias mus paub luag lub neej li ub li no tias koj ua no mas thiaj zoo, ua li no mas yuav zoo. Laj saib thiab ne yog. Tsum thaij lawv tuav tej no, ua tej no, thaij no, los thaij pem no no, thaij no. Qab tshaj plaws. Qhov qab tshaj plaws na, qhov koj qhov peb yuav ua tawm tshaj plaws. Sawv daws saib na. Kev ntseeg tawv no tsis ntev na. Ntev li ho, tsis ntev tsis ntev li. Tab sis lawv pheej xwb xwb tus huam nab os. Lawv pheej xwb xwb tus huam nab. Zoo li ib tswv tus huam nab ntawd zoo li twb tsis laib los nyob nram zos no lawm yom. Zoo li nyob pem teb lawm yom. Nyob pem liaj los pem teb. Ua tas npaum ua cas. Ua npaum li os, lawv ua nom huab lej tseem txawj ya tuag, txawj ya ub khib thauj yom. Tus ntawd tus tub. Leej twg thiaj li muaj cov ntxaij ci no. Thiab mus nqa kuv daim pub nram tsev tuaj. Kuv daim mas lub qhov cub koj npog tag no ntag. Rau nej tij Hmoob tias Nplog yeej txawj ntseeg na, nyob kiag hauv Vias Cas muaj cov tsev teev hawm loj loj. Ci nqaij tas tiag tiag, tab tom ci na. Cov koj yog dab tsi txiv tub? Cov no yog dab laug. Cov no yog aub. Aub los? Qhwv me me saib puas lawm? Tsam dim paj. Yog paj tab sis mas ho lub los kaub twb npog tsis duav. Cov aub puas yog? Tseem ntim hnyuv hab. Qhav tiag tiag. Los saib nqaij ci nqaij na, zaum no mas ci tau daj thiab ntxim qab tiag tiag li. Yog tus twg tsis tau noj nqaij ci uas zoo li no no los saib nawb. Kua txob thiab txuj lom mas dawb vog, nqaij mas daj rhuv xwb na. Los nawb, los peb noj nawb. Tus twg tsis txawj ua no ho los saib, tig ntxeev rau. Ntxim qab tiag tiag, cov aub no los qab tiag tiag na. Tseem muab cov hnyuv no coj los ntim tso, ntim cov hnyuv ntshav na, cov no qab tiag tiag. Ntim tau cov hnyuv no mas muab coj los hau muab ci mas noj na. Los na, sawv daws los koom na, los na. Hnub no peb noj na, los koom peb na. Tus twg tsis los tsis tau na, npaj rau kiag lawm na, saib yuav qab npaum li cas na, npaj siab saib na. Nej hais puas ntxim qab thiab? Tshaj plaws li os. Qab tiag na. Hnub no peb tseem yuav haus npias nrog thiab, tab ib pliag mam li nqa los na npias. Neeg xaiv hab ntev. Ntxim qab tiag tiag li. Ntxim qab tiag tiag na. Cov no cov aub ntag. Cov no cov hnyuv ci. Ci na. Tab tom haus npias, haus npias lom zem tiag tiag na. Haus cawv lom zem tiag tiag. Cawv haus lub loj mus koj na. Hnub no peb haus cawv mas twb tsis xuas khob haus cawv, peb xuas khob haus dej haus. Koj yeej mus coj lus nraim nej tus coj tshoob coj kos na. Hnub no yeej yog noj txij noj txhua cov puas tas. Cov puas tas rau kuv hais nej tias pos ntxim qab no na, tsam no tais ntshiab kiag lawm na. Sawv daws los saib, tab sis peb yuav haus npias kom. Yog ib tug uas nom ib yam li uas nej tus txiv xav mloog lawv los txog lawv, lawv twb tsis mus lawv, nej lawv tseem kom lwm tus mus na. Tsis pab cov peb haus no xyoo na. Cov maj dam no npias no nws tsis hom ntsuag nqaij aub thiab. Nws ces haus ib qho npias, ib qho cawv no ntsuag nqaij aub. Fev nyiaj yog fev nyiaj mas yam zoo. Yog tias mus noj tshoob kiag lawm no ces yuav tsum tau muaj ua. Koj tseem muaj chaw mus ces zoo siab. Peb tuaj peb haus dej haus cawv. Peb tuaj ua dab qhuas lawm tam sim no peb hais tias peb ua kev cai xwb. Dab qhuas ua na. Tsis muaj leej twg ua dab qhuas na. Hais tiag tiag lus Hmoob na, tsis yog lawm. Dab ua dab ua qhua xwb na, dab qhuas. Ua dab ua qhua no los? Teev dab teev qhua xwb. Teev dab teev qhua. Dab tsi no los Xav hais, xub hais los. Hnub no noj aub, aub tsis muaj xab hais. Lawv yuav hais li cas, lawv yuav hais li cas kuj hais na. Peb ho tsis ua li, peb pab tsis ua li. Nej nco ntsoov hais tias peb ua dab ua qhua xwb os. Ua kev cai dab qhuas xwb, ua kom dab qhuas no mas, ua dab qhuas no peb tsis ua na. Ob tug no, nkawd haus lub hais tias ua dab qhuas. Ob tug no nkawd tias nkawd haus lub ua dab qhuas no. Koj noog nej cov ntxhais tim Paj Kha, koj noog nej cov ntxhais, koj noog nej cov ntxhais tim Paj Kha. Koj noog nej cov ntxhais na, koj noog nej cov ntxhais na. Los thaub. Cov nej tim Paj Kha twb tsis pom cov xa luas no pom kawg los cov ntxhais. Peb noj peb tsis txhob sib ceg thiab. Nco ntsoov hais tias kuv, lub koj yog ib lub, lub cawv zoo siab ua tsaug. Tsis muaj yus li, tsis muaj lus, tsis muaj yus li koj haus na. Kuv haus tab sis lub no xwb na. Teev dab teev qhua xwb. Hais li ntawd txhob ua dab qhuas lawm. Hais li ntawd. Ho muaj ib hnub twg muaj ib tug qi muag nti lawm, peb tuaj txog peb tseem yuav haus mus no tab sis nws tsis los nrog peb haus no ces peb tu siab kawg kiag. Tab sis zoo peb sawv daws yuav sib pab los peb sib pab thaum no xwb ntag. Ho muaj ib hnub ib tug twb qi muag nti lawm, kuv tuaj txog kuv tseem cab ib tug qhov nyuj tuaj tua los yawg twb nrog kuv noj tsis tau na. Koj tus nqa cawv tuaj lab haus cawv thiab. Ho tseem nqa ib phev cawv tuaj los yawg twb nrog kuv haus tsis tau no ces qhov no kuv xav tias kom peb ua neeg nyob peb sib hlub thaum uas peb tseem muaj txoj sia nyob xwb. Ua cas peb noj pem tej hab peb tsis kom lawv muab cawv los li mas. Sawv daws nyias muaj nyias kev, nyias muaj nyias kev zoo thiab na. Dab tsi? No yog haus koj lub xwb tsuav uas kuv tus lub tseem nyob. Nqaij ho koj tsis ua ces peb noj tsis tseg li. Nej mus tseg ntau no na. Ntau dhau. Hnub no txog kuv thib haus na. Txog thib haus ces ntau npaum cas lawv tau haus na. Cov no yog maiv paj dawb xwb. Dab laug, npias los na. Npias los yog cawv li na cov no. Maiv paj dawb. Zoo siab. Koj lub maiv paj dawb los txog kuv zoo siab kuv haus na. Kuv yuav haus los rov qab cob koj lawm. Peb tuaj xeeb xam kev lom zem mas kuv tsis xav kom peb yuav tham ub, mas mus yuav tsab, mas yuav pem tab laj na. Koj yuav mus noj cov nqaij Hmoob pem tab laj xwb. Pais xwb tsa neeg mas hawb los muab tsa neeg. Qhov no xwb na, tab sis mas kev ntseeg no mas noj qab nyob zoo kom sib qaug los cas xiau no ntuj ntuj, txhob mas qaug thiab lauj. Txhob mas qaug thiab lauj. Kuv lub no lub tab thaib tsoo kiag. Ntsuj plig tsis muab tsis npab koj xav na yog. Muab kev xav os. Koj xav mus rau puag tom tod tias yog. Peb yam tias peb tseem kev ntseeg dab tsi los peb ntseeg tab sis mas yam tas peb tham, peb txhob ntseeg lawm kws li os ob peb yim no tas xyoo peb tham na. Peb mam rov haus dua na.